Guys, mamistahay mi karon ba nya. Gikan mi dito sa amo og las 11. Perti na laming libot-libot diring lugar hawa mi katuod asa mi mukaon ay dapit kay. Sige ambak lipat. O mi kabalo asa niyo po mistahay yung balay dire kas apa na mo ni ari dire. Nangampas mo na gyud na libot-libot ka sana lagi. At tayo lagi. Nami dire sa ano. Tawag og panalaan ba kay pista maron dire. Nya gidapit mi dire. Nya wa mi katuod kung asa ning balay nila. Mga pila mi ka oras galibot-libotan yung lugar pati nakuha ning buntod. Agi din tawo mi katuod. Magani kay naay ni sugilo namo nga ilang balay na adaw diri sa babaw dapit. So pito nang gutuma. Maulam tami nya pito jud gutuma gyud. Dong no. Right, so pas muna so utdo na tayo sa kaldero ron. Right, so let's go. Yan. Na guys, na ilang balay. Asa? Wah siguro na eh. Ano na? Asa sila Jeffred? Asus widugaya na yung word oy. Tablaw mig kuan. Kanina rami hinulat dito sa boss. Tablaw mig balik-balik. Yan nakapunta na mo. Abot mi dito. Malay ba atong crossing ng barko mi dire. Manalaan. Dito mi kanina. Kiben. Ga-text mo. Wala ka uban kay uli kalaing motor usaray masakay. Si Kuan, asa mo yung kauban? Kamera man duwagado daw. So guys, kaon na ta gutom maginaon is pila na may oras galibot-libot ani nga persada pangita asa ni mo pamistahan karon pagitaon mi katod. Ano namin dire sa ilang sa pamistahan mga parinyo. Tabong may ka. Ila. Kaon na ron baling dugayan na mo nakatuod silang balay lagi. Okay, first time na mo ari dire. Nya nagutuma na yun. Guys, meron tayo si camera ng bisita di ba? Sa mga naku kasi nalikway ay magama.